Hi guys, welcome back. Hola chicos, bienvenidos de regreso. I'm your English teacher Esperanza. Soy tu maestra de inglés Esperanza. Y el tema que veremos el día de hoy es nuestro vocabulario: animals, animales. Bird, pájaro, bird. Monkey, mono, monkey. Zebra, cebra, zebra. Tiger, tigre, tiger. Snake, serpiente, snake. Crocodile, cocodrilo, crocodile. Penguin, pingüino, penguin. Elephant, elefante, elephant. Lion, león, lion. A continuación te mostraré una serie de ejemplos del uso del can, poder, y el can't, no poder, aplicando también el uso de las palabras del vocabulario animals. A tiger can run. Un tigre puede correr. A tiger can run. A monkey can't fly. Un mono no puede volar. A monkey can't fly. A penguin can swim. Un pingüino puede nadar. A penguin can swim. An elephant can't jump. Un elefante no puede saltar. An elephant can't jump. A snake can climb. Una serpiente puede escalar. A snake can climb. So thank you guys. Bye.